Allillanchu imaynalla munasqa wawachakuna. Kunan p'unchaw kawramanta tuqmantawan aranway uyarisunchis. Huk p'unchawsi atuqqa quwita mikhunanpaq qatikachasqa. Quwitaq huk quchapa hawanta phawayta atirqusqa. Pay hina phawayta munaspas atuqqa challpuk nispa quchaman urmaykusqa. Quchamanta mana lluqsiyta atisqachu. Chayllamansi huk kawra rikhurirqamusqa. Hinaspas atuqta quchapi rikuspa nispa. Mamay atuq, imatan chay ukhupi ruwashanki? Sumaqchu tuytunapaq unu kasqa? Sumaqllañachu unu kashan? Chaysi atuqqa kutichisqa. Arí, unuqa sumaqllañan kashan, q'uñillaña kashan, chayraykun nuqa mana lluqsiyta munanichu. Chayta uyarispas unupi kayta munaspa kawraqa quchaman haykusqa. Atuqtaqsi waqramanta hap'ipakuspa quchamanta aswan lluqsirqusqa. Qawrantaq sunsa kayninpi quchapi qhipakapusqa. Chayllan chay, tupananchiskama.